Ronflement, ok. Sifflement d'oreille, ce soir nous passons en revue ce qui déraille parfois dans notre corps. Comme 4 adultes sur 10, vous faites peut-être trembler les murs quand vous dormez. Qu'est-ce qui fait que certains ronflent et d'autres pas? Les femmes sont-elles concernées? Parmi toutes les solutions anti-ronflement, quelles sont celles qui marchent vraiment? Il faut se mettre dans le nez? Eh oui. Dans la famille des bruits gênants vraiment étranges, le hoquet. Qu'est-ce qui le déclenche? Pour le faire passer plus vite, que valent les astuces de grand-mère? Lorsque vos oreilles sifflent en permanence, il y a de quoi devenir fou. On parle d'acouphènes. Que se passe-t-il à l'intérieur de vos oreilles? J'entends un souffle accompagné de bruits très aigus, en fait. 7 jours sur 7. Peut-on faire disparaître ces bruits? Explications et solutions de nos scientifiques, c'est maintenant dans E égale M6. Bonsoir. Difficile, voire impossible de dormir près de quelqu'un atteint de ronchopathie. En clair, près d'un ronfleur. Pourquoi certains d'entre nous ronflent-ils et d'autres jamais? Des facteurs déclenchent-ils le ronflement, par exemple l'alcool? Ronfler, est-ce dangereux pour la santé? Parmi la quantité de solutions proposées, qu'est-ce qui marche vraiment? Réponse de nos spécialistes dans cette enquête de Charles Bert. C'est une mélodie bien particulière qui concerne 4 adultes sur 10 et un enfant sur 10, le ronflement. Et vous, vous arrive-t-il de ronfler? Depuis 40 ans, je ronfle, moi. Ça m'arrive parfois de ronfler quand je bois ou quand je suis fatigué. C'est madame qui ronfle. Oh, des fois, c'est toi aussi. Oui, hein. un petit peu. Ça dérange pour endormir, donc je mets des coups de coude. C'est monsieur qui ronfle et ça dérange un peu, oui. On l'entend jusqu'à notre chambre avant. En région parisienne, Jean-Baptiste, 36 ans, ronfle depuis des années. Je ne m'entends pas ronfler tout seul. Par contre, c'est ma femme qui m'indique que je ronfle. Ça la dérange, elle, pendant la nuit. Et donc, c'est elle qui m'informe que j'ai ronflé. Si les bouchons d'oreilles sont devenus indispensables pour elle, Jean-Baptiste, lui, s'inquiète. A-t-il un problème de respiration? Avant d'aider notre ronfleur à trouver une solution, Bonne nuit. comprenons tout d'abord le mécanisme du ronflement. À Neuilly, Frédéric Chabol, ORL, nous explique. Normalement, on dort, vous voyez, donc avec la bouche fermée et on respire par le nez. Lorsque l'on ronfle, qu'est-ce qui se passe le plus souvent? La bouche va s'ouvrir et vous allez avoir une chute en arrière de la langue qui va créer le ronflement. Pendant la nuit, nos muscles se relâchent naturellement, ce qui réduit déjà le passage de l'air dans la gorge. Et quand la langue chute en arrière, c'est encore pire. Mais d'où vient le bruit? Il se crée en fait tout simplement parce qu'il y a une turbulence qui se crée dans la gorge du fait du rétrécissement. Et donc il faut un vibrateur. Ce vibrateur, c'est le voile du palais, une petite luette qui va passer son temps à battre contre les parois de la gorge, se recentrer et créer le bruit à ce moment-là qui crée le ronflement. C'est le même principe lorsque vous dégonflez un ballon. Si l'on resserre la sortie de l'air, on modifie le son. On dit souvent que les femmes ne ronflent pas. Mythe ou réalité? C'est une réalité, puis elles ont de la chance. Elles ont de la chance parce qu'elles sont protégées par leurs hormones, parce que les hormones féminines gardent tonique l'ensemble des voies aériennes supérieures, plus que les hormones masculines. Mais attention, la chance, ce n'est pas pour toute la vie. À partir de la ménopause, de la cinquantaine, l'égalité revient homme-femme. Retrouvons Jean-Baptiste. Aujourd'hui, il a rendez-vous dans cette clinique parisienne avec le docteur Bruno Lelouch pour en finir avec son problème de ronflement. Bonjour. Bonjour. Ça va bien? Ça va bien, merci. Vous connaissez? La consultation commence par un questionnaire. Quelle est votre taille? Quel est votre poids? Alors, je mesure 1m96 et je pèse 85 kg. Jean-Baptiste n'a pas de kilos en trop. Mais sachez que le surpoids est la principale cause du ronflement. La nuit, comme tout se détend,
La graisse qui est là s'affaisse et du coup ça va rétrécir l'orifice postérieur du pharynx et favoriser le ronflement. Autre cause possible, Est-ce que vous fumez? Est-ce que vous buvez de l'alcool? Quand je bois un petit peu le soir à un anniversaire ou autre, la nuit, ça m'arrive de ronfler plus fort en fait. Voilà. Le tabac, ça donne une inflammation de la muqueuse qui gonfle et qui donc rétrécit la gorge, donc diminue le passage de l'air. L'alcool, ça approfondit le sommeil, ça approfondit le relâchement musculaire qui contribue là aussi à rétrécir la gorge et donc à provoquer ou accentuer un ronflement. On est bien sûr sur le fauteuil, s'il vous plaît. Jean-Baptiste boit peu et ne fume pas. Le problème est donc ailleurs. Bon, je vais vous examiner. En observant la gorge de son patient, notre spécialiste constate une malformation. La luette de Jean-Baptiste est trop longue. Et donc là, au repos, vous avez la luette qui touche la base de la langue. Donc, quand vous dormez et que vous êtes complètement inconscient, votre langue, elle part complètement en arrière et la luette, elle descend vers le bas. Et au passage de l'air, ça fait du bruit. Beaucoup de bruit. Avant cette consultation, Jean-Baptiste a mesuré durant toute une nuit les paramètres de son ronflement avec cet appareil. Aujourd'hui, il découvre les résultats. Vous avez ronflé 34% de la nuit de sommeil, donc à peu près un tiers. On parle de ronflement quand on fait plus de 60 décibels. Vous êtes autour de 80 décibels quand vous êtes au maximum. Mais enfin, on a des patients qui vont jusqu'à 100, 110 décibels. 110 décibels, c'est énorme. Cela équivaut au bruit que fait un marteau-piqueur. Je ne m'attendais pas à ronfler autant, donc maintenant je comprends mieux les remarques que j'ai le matin au réveil. Finalement, c'est quand même beaucoup, quoi. Grâce à ces mesures, Jean-Baptiste va savoir s'il a des problèmes de respiration plus graves. Vous ne faites pas d'apnée du sommeil. On parle de syndrome d'apnée du sommeil quand on fait plus de 5 apnées par heure. Les apnées du sommeil sont des phases où le dormeur cesse de respirer pendant quelques secondes. Elles sont dangereuses pour la santé, concernent tout de même 10% des ronfleurs et nécessitent un suivi médical spécifique. Pour les autres ronfleurs, comme Jean-Baptiste, il existe une foule de solutions. Sont-elles efficaces? C'est ce que Mac Lesguy s'apprête à découvrir chez notre spécialiste. Bonjour docteur. Bonjour Mac, comment allez-vous? Bien, merci. Très bien. Alors, dites-moi, 40% des Français ronflent, c'est énorme. Et donc, il y a une multitude de produits sur le marché que j'ai apportés ici qui sont censés lutter contre le ronflement. J'aimerais savoir s'ils marchent. Montrez-moi ça. Pour commencer, un gadget très particulier. Exactement. C'est censé empêcher d'ouvrir la bouche quand on dort. Alors, d'abord, c'est pas très agréable. Concours Lépine, depuis le 19e siècle, a été truffé de ces dispositifs. Si ça marchait, on le saurait. Et en plus, il n'y a aucune validation scientifique. On oublie. Autre solution, les produits qui agissent sur le nez. Spray, bandelette ou encore écarteur. C'est vrai qu'on sent bien que ça écarte les parois nasales, donc ça aide l'air à passer par le nez. Alors, tous ces traitements, que ce soit des gouttes dans le nez, des dilatateurs externes et internes, ont la même vocation. Augmenter le passage de l'air dans le nez, mais malheureusement, seuls 10% à peu près des patients ronfleurs ont cette problématique de l'obstruction du nez. Donc, à conserver, mais pas de manière systématique pour tous les patients. Rappelez-vous, le problème vient surtout de la gorge chez la plupart des ronfleurs. Dans le panier de Mac, il y a aussi ce tube en plastique. Qu'est-ce que c'est, il faut se mettre dans le nez? Eh oui, Non. jusqu'au bout. Et oui, Mac, il doit rejoindre votre gorge. Oh, tu arrives dans la gorge. Voilà, Oh, exactement. Bravo Mac. oh. Bravo Mac. Ce tube est creux, perméable, fait passer l'air, mais ensuite il va descendre jusqu'en arrière du voile du palais et donc empêcher la vibration du voile du palais, donc diminuer le ronflement. Un bon point donc pour ce dispositif à usage unique dont la taille doit être choisie en fonction de sa morphologie, mais qui nécessite un temps d'adaptation. Restent aussi les orthèses qui ressemblent un peu à de gros appareils dentaires. Oh, faut qu'on refasse, non? Justement, c'est ce que préconise le médecin dans le cas de Jean-Baptiste. C'est-à-dire qu'un appareil qu'on fait sur mesure et qui a pour but la nuit de vous maintenir la mâchoire en avant, en modulant ces petites biellettes. Donc en fait, quand la mâchoire reste en avant, la langue reste en avant et il y a beaucoup d'espace en arrière. Le passage de l'air est ainsi rétabli. Merci beaucoup. Si vous ronflez, sachez que dormir sur le dos est une très mauvaise idée, car la langue part logiquement vers l'arrière, ce qui obstrue votre gorge.
Cette drôle de ceinture, équipée d'une balle de tennis, va peut-être sauver vos nuits. Vous allez vous mettre en position de dormir et vous allez comprendre tout de suite le principe. Allongez-vous, laissez. Oui, c'est un truc que Charles entend. Ah oui, mais ça fait mal. Ah ben oui, c'est le principe. Donc comment on fait? On se tourne sur le côté et on ronfle plus. Mac a désormais fait le plein de bonnes solutions. Vous l'avez compris, le ronflement est un problème mécanique. La nuit, avec le relâchement de nos muscles, le passage de l'air devient plus compliqué. Avant de consulter un spécialiste, commencez déjà par adopter une bonne hygiène de vie et évitez de dormir sur le dos. Tout de suite, d'autres reportages pour comprendre ce qui se passe quand notre corps déraille. Vous allez enfin comprendre pourquoi le hoquet surgit à tout moment. Et parmi les astuces pour le faire passer plus vite, celle qui marche vraiment. Nous décrypterons aussi un phénomène qui touche vos oreilles. Les acouphènes, des sifflements épouvantables 24 heures sur 24 qui ont de quoi rendre fou. Il nous est déjà arrivé à tous d'avoir le hoquet. Que se passe-t-il à l'intérieur de notre corps et d'où vient ce bruit caractéristique qui accompagne le spasme? Pourquoi finit-il toujours par s'arrêter? Boire de l'eau, faire peur à la personne qui a le hoquet? Pour le faire passer plus vite, est-ce que cela marche vraiment? Des scientifiques vont nous expliquer cette étrange réaction de notre corps dans ce reportage de Beryl Balkan. À Nandy, en Seine-et-Marne, chez Louane, Ryan, Stella, Naël et Rose, il y a un petit bruit incongru qui fait beaucoup rire. Il a le hoquet, je crois. Et en vrai, qui parmi vous a déjà eu le hoquet? Moi. Oh, moi aussi. D'après vous, ce petit bruit, il vient d'où? Le hoquet, ça fait de la Corse. Ou alors le hoquet, ça vient des poumons. Ça vient de là, après ça monte. Ouais, ça... Ouais. Bah oui, c'est ça. Ventre, gorge ou poumon? Pour le savoir, direction l'Institut Mutualiste Montsouris avec le docteur Martine Guéraud, interniste. Avant de comprendre le hoquet, il faut comprendre comment fonctionne la respiration. L'air pénètre dans les poumons en passant d'abord par ce qu'on appelle les fosses nasales, on a nos deux narines, la bouche aussi, bien sûr, ensuite le larynx. C'est le mécanisme de l'inspiration. À chaque fois que nous inspirons, un muscle très puissant, le diaphragme, se met en mouvement. Regardez comment. Ceci est le diaphragme, dont je rappelle qu'il est le muscle de l'inspiration, et on schématise les poumons par ce ballon. Et là, au moment de l'inspiration, le diaphragme s'abaisse, les poumons se remplissent d'air. Puis, le diaphragme se relâche, il remonte, il remonte, il remonte, il remonte, il remonte, et le poumon se vide. C'est l'expiration. Mais parfois, le système s'enraye. Quand on a le hoquet, le diaphragme se contracte de façon spasmodique et totalement involontaire. Et à chaque fois qu'il y a une contraction du diaphragme, dans les millisecondes qui suivent, il y a une fermeture de la glotte au niveau du larynx. Le contact de l'air avec le larynx fait le bruit du hoquet. Ces contractions involontaires du diaphragme s'accompagnent d'une fermeture de la glotte située dans le larynx. Les flux d'air rapides font alors vibrer les cordes vocales et provoquent ce son caractéristique du hoquet. Personne n'y échappe. En revanche, le bruit n'est pas le même pour tout le monde. Je pense que plus tu grandis, plus tes cordes vocales elles changent. Du coup, le son est pas pareil. Parce que là, leur son est super aigu. Alors que moi, quand j'ai le hoquet, c'est pas le même hoquet que quand t'es tout bébé. Exactement, Louane. Tout comme notre voix est unique, nos hoquets le sont aussi. Mais petits ou grands, pourquoi avons-nous parfois des crises de hoquet? Moi, c'est quand je rigole beaucoup et après, j'ai le hoquet. Je fais... Des fois, j'ai le hoquet après manger. Un bon hoquet après le repas, c'est effectivement la situation la plus fréquente. Mais pour quelle raison?
Réponse avec le docteur Sylvie Grimbert, gastro-entérologue. Lorsqu'on mange beaucoup, un repas copieux, surtout s'il est pris rapidement, quand on a tendance un peu à gloutonner, il se produit une dilatation importante de l'estomac, qui est brutale, qui va entraîner une irritation d'un nerf qu'on appelle le nerf phrénique. Le nerf phrénique, c'est celui qui contrôle les mouvements du diaphragme, qui du coup subit des contractions involontaires, d'où le hoquet. Boire des sodas, manger trop vite ou mâcher des chewing-gums favorise le hoquet, car nous avalons alors trop d'air. Voilà pourquoi les bébés ont très souvent le hoquet. C'est parce qu'ils avalent beaucoup d'air en mangeant. Et c'est une façon pour eux de libérer ce trop plein d'air dans l'estomac. Vous êtes également nombreux à l'avoir lors d'une situation bien particulière. Quand on a trop bu. Quand j'ai un petit peu trop bu. Après j'ai bu peut-être un petit peu. En effet, l'alcool favorise le hoquet. Mais cette fois, ce n'est pas à cause d'un trop plein d'air. L'alcool entraîne des hoquets par une irritation de l'estomac, de l'œsophage, et donc la possibilité d'avoir une irritation du nerf phrénique et donc une contraction du diaphragme. C'est pareil lorsque l'on mange trop pimenté. Quand ça nous arrive, chacun a son petit truc pour le faire passer plus vite. Parce que, avouons-le, c'est quand même un peu gênant. Parmi les plus connus, je respire très très fort, et puis je bois un verre à l'envers. Boire un verre d'eau à l'envers, est-ce que ça marche vraiment? Boire un verre à l'envers demande d'être très concentré. C'est pas facile, il faut éviter de mettre de l'eau partout, donc on va réfléchir, on va détourner son attention. Je pense que c'est vraiment l'exemple typique où vous détournez votre attention et ça marche très très bien. Le cerveau oublie les petits tracas de l'estomac et la respiration reprend alors son rythme normal. Et quand on nous fait peur, c'est le même principe. Notre cerveau est distrait par autre chose. En revanche, la peur ou la surprise génère un deuxième effet. Et celui-là est physiologique. Quand on a peur, on coupe sa respiration. Le fait de bloquer la respiration va stopper l'activité en fait, du muscle diaphragmatique. Donc le mettre au repos et donc probablement par ce biais-là stopper le processus de hoquet. La plupart du temps, le hoquet ne dure jamais bien longtemps et s'arrête de lui-même. Toujours le hockey. Moi, quand c'est le hockey, ça dure 30 secondes. Pour moi, le hockey, ça dure 1 heure. Mais parfois, il peut durer très longtemps. Regardez cette femme. Elle souffre d'un hoquet ininterrompu, 7 jours sur 7, jour et nuit, et cela dure depuis 11 ans. Ah bon? C'est énorme. Les cas de hoquet chronique sont graves, mais très rares. Ils sont dus à une affection abdominale ou nerveuse. Si votre hoquet dure plus de 48 heures, n'hésitez pas à consulter un médecin. Même chose s'ils sont trop fréquents. Si vous avez une situation de gens qui, pratiquement à chaque repas, ont des hoquets, ça n'est pas tout à fait normal. Et ça mérite, à ce moment-là, une consultation, au moins auprès de son médecin traitant, voire éventuellement auprès d'un spécialiste, d'un gastro-entérologue, pour savoir si ce hoquet n'est pas la conséquence d'un problème œsophagien. Avoir le hoquet, le plus souvent, ce n'est pas grave. Nous avons soit trop d'air dans notre appareil digestif, ce qui enraye notre système respiratoire, soit une irritation au niveau de notre estomac. Et au risque d'être ridicule, vous savez désormais que les remèdes de grand-mère ne sont pas aussi farfelus qu'il n'y paraît. Vos oreilles sifflent, bourdonnent, grésillent, mais ces bruits, vous êtes les seuls à les entendre dans votre tête. Ce sont des acouphènes. Quand ça dure, ils ont de quoi nous rendre fous. Qu'arrive-t-il à nos oreilles? Sont-elles atteintes par une maladie? Ont-elles subi un choc, par exemple un bruit trop fort? Peut-on soigner les acouphènes? Et comment prendre soin de nos oreilles? Des spécialistes de l'audition répondent à toutes nos questions dans cette enquête d'Adèle Prugnot. À Bouffémont, près de Paris, le silence règne dans cette maison. Mais pas pour Gérald. Le silence, il ne sait plus ce que c'est.
J'entends un souffle accompagné de bruits très aigus, en fait, tout le temps, en fait, 7 jours sur 7. Alors c'est extrêmement pénible. Hein. Ces bruits parasites qu'il entend, malgré le silence, ce sont des acouphènes. Il en existe plusieurs types que des scientifiques ont réussi à reproduire. Alors, qu'est-ce que Gérald entend? Plutôt des grillons? Non. Des pulsations? Non. Des grésillements? C'est celui-ci. Il manque juste quelques sifflements très aigus qui peuvent survenir de manière aléatoire, parfois extrêmement forts. Cela fait 12 ans que Gérald subit ces grésillements dans ses oreilles toute la journée. De quoi devenir fou? C'est handicapant sur tout. La concentration, le sommeil, ça génère le stress, l'angoisse. C'est extrêmement fatigant en fait. Alors que se passe-t-il dans ses oreilles? Ou plutôt dans son cerveau? La réponse avec Michel Kosowski, ORL. L'acouphène est un terme médical pour désigner que l'on perçoit un son qui n'a pas de source extérieure. Donc c'est un son qui est perçu uniquement par la personne. Il peut être intermittent ou il peut être permanent. L'acouphène n'est pas une maladie, mais un symptôme, la conséquence d'une mauvaise transmission des sons au cerveau. Et c'est à l'intérieur de l'oreille interne que tout se passe. En temps normal, voilà comment nous entendons les sons qui nous entourent. Donc la vibration aérienne va cheminer à travers le tympan, les osselets, pour ensuite être véhiculée à l'oreille interne, à la cochlée. Et dans cette cochlée se situent les cellules ciliées de l'oreille interne, dont la vibration va permettre de transformer le son en courant électrique. Le rôle des cellules ciliées est primordial. Sans elles, le cerveau ne recevrait pas les sons. Au départ, nous en possédons 15 000. Avec l'âge, elles vont naturellement s'abîmer. Mais le processus peut s'accélérer à cause d'agressions sonores. Gérald est musicien, alors la musique, il l'a souvent écoutée à pleine puissance. J'en écoute depuis très longtemps, très fort, et je me suis jamais protégé quand j'allais en concert. Je pense que c'est la conséquence. Hein. Les cellules ciliées de Gérald ont été trop sollicitées. Résultat, elles se sont abîmées. Le problème, c'est que ces cellules ciliées n'ont aucune possibilité de régénération, et quand elles sont détruites, c'est définitif. Moins il y a de cellules, moins elles parviennent à relayer les sons. Imaginez le son comme un puzzle dont les pièces sont des fréquences graves, médiums ou aiguës. S'il manque une pièce, autrement dit une fréquence, le cerveau va réagir de manière surprenante. Visuellement, vous allez vous rendre compte du vide. Et bien là, c'est la même chose. Votre cerveau perçoit un vide sur la fréquence manquante. Et donc, il fera tout pour le combler. On entend alors un bruit artificiel, les acouphènes. S'ils sont souvent liés à une perte auditive, il existe d'autres causes. Tous les acouphènes ne sont pas liés à un problème d'audition, mais certains acouphènes sont en lien avec certaines prises médicamenteuses, avec des problèmes de mâchoire ou avec des problèmes cervicaux. Comme Gérald, vous êtes environ 3 millions de Français à souffrir d'acouphènes permanents. Mais il nous est déjà arrivé à tous d'en avoir de manière occasionnelle. Après des concerts ou des boîtes de nuit, des choses dans le genre, quand je suis très fatiguée, quand je travaille beaucoup, ça fait comme un bip. Comment expliquer ces acouphènes passagers? En fonction de l'exposition au bruit, on peut avoir des phénomènes de fatigue auditive avec un dysfonctionnement passager des cellules ciliées qui vont récupérer. Et dès que vous percevez des acouphènes, il faut mettre vos oreilles au repos en vous éloignant du bruit. C'est donc lorsque les cellules ciliées de votre oreille interne sont endommagées irrémédiablement que les acouphènes deviennent permanents. Dans ce cas, y a-t-il des solutions? Rendez-vous à Paris, dans un laboratoire d'expertise auditive avec Cyril Couder, audioprothésiste. Aujourd'hui, il reçoit Maxence. Installez-vous, je vais vous débarrasser. Merci. Le jeune homme souffre d'acouphènes permanents à l'oreille droite depuis une dizaine d'années. J'aimerais savoir s'il était possible d'atténuer ou d'apprivoiser ces bruits-là pour ne pas avoir cette gêne quasiment au quotidien. Il existe plusieurs solutions validées par la science. Celle que va lui proposer Cyril est un appareil auditif.
Le spécialiste va se lancer dans une véritable enquête au cœur de l'oreille de son patient pour trouver les fréquences qu'il n'entend plus. Je vous mets le casque. Première étape, tester l'audition. Je vous fais entendre des sons très légers. Dès que vous les entendez, vous levez la main. Quand vous n'entendez plus, vous baissez la main. On commence par votre oreille gauche. Verdict sur cette courbe. À droite, on voit que la majorité des points de la courbe restent dans la normale, à l'exception de cette zone sur les fréquences aiguës qui présentent une déficience. En réponse, le cerveau produit donc un acouphène aigu. Cyril va maintenant déterminer sa fréquence et son intensité. Le but étant de trouver le moment où le son que je vous envoie se rapproche le plus possible de celui que vous entendez. Ah, ok. Est-ce que là, on est plutôt plus grave ou plus aigu que le vôtre? Plus grave, là. J'ai un poil plus aigu. Ouais, là, on est bien, là. Maintenant, notre spécialiste connaît avec précision la fréquence et l'intensité de l'acouphène. Il va pouvoir agir. Ça, c'est ce que Maxence entend tout le temps, au quotidien. Et nous allons lui envoyer un bruit légèrement différent afin d'essayer de le masquer. Ce bruit, qui vous paraît aussi désagréable que le premier, est une fréquence voisine qui va en fait atténuer son acouphène. Voici comment. On ne peut pas faire disparaître un acouphène. L'objectif est d'aider le patient à l'intégrer, à l'apprivoiser. On va essayer de créer un détour d'attention pour que le cerveau ait s'intéresser à autre chose que son acouphène. Et c'est ce discret appareil auditif qui va diffuser le bruit. J'entends comme un chuchotement, un bruit qui fait le rendu est plus calme. Voilà, il est moins agressif. Dans les semaines à venir, il faudra réajuster l'appareil pour rendre le son le plus agréable possible. Impeccable. Je vous remercie bien en tout cas. Pour ne pas en arriver là, la meilleure solution, c'est de protéger vos oreilles. Au-delà de 120 décibels, elles sont en péril. Cela correspond au bruit que fait un avion au décollage. Lors d'un concert, mieux vaut donc porter des protections auditives. Autre risque, la durée de l'exposition de nos oreilles au bruit. Avec des écouteurs, lorsqu'on écoute l'appareil à sa puissance maximale, qui normalement est limitée à 100 décibels, l'exposition ne doit pas dépasser quelques minutes par jour. Il faut donc éviter d'écouter de la musique avec des écouteurs dans un environnement bruyant, comme les transports en commun, car on a alors tendance à monter le volume pour combler le bruit ambiant. Vous l'avez compris, notre audition est précieuse, mais aussi fragile. Si un acouphène apparaît de manière brutale et ne disparaît pas, nos spécialistes préconisent de consulter en urgence. S'il s'installe petit à petit et devient permanent, il est recommandé de consulter après environ 2 mois. Et voilà, Eugène M6, c'est terminé. Bonne soirée sur M6. Nous, on se retrouve la semaine prochaine. Au revoir. Et maintenant que les dérèglements de notre corps n'ont plus de secret pour vous, écoutez bien cette question qui peut vous rapporter, si vous jouez avec nous, la somme de 10 000 €. Les sifflements dans nos oreilles, passagers ou permanents, s'appellent, réponse 1, des phosphènes, ou alors, réponse 2, des acouphènes. Pour jouer par téléphone, vous appelez le 36 26, par SMS, vous envoyez 1 ou 2 au 74 600. Dépêchez-vous, vous n'avez que quelques minutes pour jouer, bonne chance.